Dobry wieczór Państwu. Jak dobrze być w Jaworznie? Muszę Państwu powiedzieć trochę ze wstydem, że tak naprawdę dobrze Jaworzna nie znam, chociaż jestem Olkuszaninem z urodzenia, od 25 lat w Warszawie, ale tak naprawdę w Jaworznie to ja nigdy nie byłem, to znaczy byłem wielokrotnie Sosiną. I z tej perspektywy rzeczywiście jako dziecko to doskonale znam Jaworzno, ale tutaj sobie nie spacerowałem nigdy, a miasteczko bardzo piękne, więc chylę czoła, bardzo się cieszę, że mogę być dzisiaj z Państwem. Jestem w towarzystwie Doroty Sowy-Kuzieli. No i zabierzemy Państwa w świat Leonarda Cohena, myślę, że nie tylko, ale przede wszystkim w świat Leonarda Cohena, który mnie od wielu lat fascynował, ale nigdy nie miałem odwagi ani śpiewać, a tym bardziej tłumaczyć jego piosenek. Tak się stało, że kiedy zmarł, miałem przygotowany koncert, taki autorski, na Ogólnopolskim Przeglądzie Piosenki Autorskiej. Zadzwonił do mnie Piotr Bakal z taką prośbą, żebym w tym koncercie wykonał jakiś utwór Leonarda Cohena. W ten sposób bardowie, którzy brali udział w tym festiwalu, oddali hołd Leonardowi Cohenowi jako wielkiemu, legendarnemu kanadyjskiemu właśnie pieśniarzowi, ale nie wiedziałem za bardzo, co mam zrobić, bo mogłem wykonać któryś z jego wielkich przebojów, ale mnie bardzo fascynowały jego ostatnie płyty, nie bardzo popularne, ale bardzo mocne, bardzo głębokie. I spróbowałem przetłumaczyć piosenkę Going Home z jego tej trzeciej płyty od końca, Old Ideas z 2012 roku. Wtedy też, kiedy to przetłumaczyłem, wykonałem, zagrałem, pomyślałem, że mogę spróbować swoich sił, bo to zostało dobrze odebrane przez publiczność i jakoś samego siebie przekonałem do tego, że mogę te piosenki przetłumaczyć także inne. One zostały zaakceptowane przez spadkobierców Leonarda Cohena. Trwało to trochę. No to bardzo ciekawa procedura, mogę Państwu powiedzieć. Najpierw ja tłumaczyłem z angielskiego na polski, potem to, co ja przetłumaczyłem, trzeba było z powrotem tłumaczyć z polskiego na angielski, słowo w słowo, i to wszystko było wysyłane do Stanów Zjednoczonych za pośrednictwem takich firm publishingowych. No i wreszcie to zostało po jakimś pół roku zaakceptowane. Wszystko zaczęło się od tej piosenki, także tytuł tego koncertu, całej płyty, lubię gadać z Leonardem właśnie od tej piosenki, idę tam. Jeszcze sprawdzę tylko, czy stroję. No chyba stroję. Lubię gadać z Leonardem, jak z żołnierzem, co ma wartę, jak z tym draniem w garniturze, ciasnym dziut. Musi mówić, co mu każe, i nieważne, czy z rozkazem, się dziś zgadzam, czy też nie, sługa mój. Będzie mówił słowa wielkie, jak wizjoner albo mędrzec, chociaż wie, że jest narzędzie w rękach tego, który panem wszystkich słów. Idę tam, gdzie nie jest smutno, idę tam, gdzie dziś to jutro, idę tam, gdzie będzie lepiej niż jest tu. Idę tam, gdzie znika ciężar, idę tam, gdzie nikt już nie gra, idę tam, gdzie niepotrzebny żaden strój. Chcę napisać pieśń miłości, przebaczenia, wielki hymn, by nauczyć innych życia z pasmem klęsk, by popłakać nad cierpieniem i poświęcić uzdrowienie,
lecz to mało, by zrozumieć, kim się jest. Chcę, byś teraz był już pewny, że ten ciężar niepotrzebny, że wystarczy tylko zgoda, by powtarzać wielkie słowa nieustannie z oddaniem na jego zawołanie świat je nieść. Idę tam, gdzie nie jest smutno, idę tam, gdzie dziś to jutro, idę tam, gdzie będzie lepiej niż jest tu. Idę tam, gdzie znika ciężar, idę tam, gdzie nikt już nie gra, idę tam, gdzie niepotrzebny żaden strój. Idę tam, gdzie nie jest smutno, idę tam, gdzie dziś to jutro, idę tam, gdzie będzie lepiej niż jest tu. Idę tam, gdzie znika ciężar, idę tam, gdzie nikt już nie gra, idę tam, gdzie niepotrzebny żaden strój. Lubię gadać z Leonardem, jak z żołnierzem, co ma walkę, jak z tym draniem w garniturze w ciasnym ciuchu. W jednej z piosenek Leonard Cohen napisał, że zaraził się ciemnością od pewnej kobiety. I teraz właśnie ta opowieść, ciemność, darkness. To by prawdziwy był uśmiech,
ale ciemności wirus karmię, bardziej niż ciebie zniszczył mnie. Między innymi tę piosenkę Myśli jak motyle, która zrodziła się z doświadczenia medytacji. To jest doświadczenie także bliskie Leonardowi Cohenowi. Co prawda medytowaliśmy w różnym duchu, ale sama praktyka medytacji jest bardzo podobna. Zresztą z tą medytacją Leonarda Cohena było bardzo ciekawie. On medytował takiego mistrza zen, Japończyka Yushu Sasakiego. Spędził w klasztorze pod Los Angeles wiele lat, wtedy też opuściła go depresja. Zastanawiam się, na ile była to rola medytacji, a na ile takiego reżimu klasztornego, bo to żartował czasami Leonard Cohen, że to, co ten Japończyk z nimi robił, czyli z Amerykanami, to była zemsta za Hiroshimę i Nagasaki. Że po prostu tam był taki, jak my mówimy, pruski dryl, no to był japoński dryl. To jest taka szkoła zresztą Zen Rinzai, czyli taka rzeczywiście, gdzie przerwy nie ma, pobudka o 3 rano, 2 godziny medytacji, praca i tak na okrągło. I Cohenowi rzeczywiście depresja tam minęła, no ale potem się okazało, dostał cynk, że jego menadżerka zdefraudowała wszystkie pieniądze, tam 5 milionów dolarów, no i depresja wróciła. No i z tą depresją musiał wrócić do normalnego życia Leonard Cohen i ruszył w tą taką trasę swoją wielką. Właśnie na starość była pierwsza trasa, potem druga trasa koncertowa. Między innymi 2 razy był w Polsce, żeby te straty odrobić i się chyba udało, ale nie wiem, jak z tą depresją było. W każdym razie Myśli jak motyle to ta piosenka, która opisuje to doświadczenie medytacji, tak jak ja je postrzegam i jak go doświadczam. Dotykam nawet palce,
swą przyjemność. A tam nic, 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 tylko ciemna kusza. A tam nic, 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 tylko nagra dusza. Zwiewne i ulotne, już nie gonię za nimi, już nie wodzę wzrokiem, a one spokojnie przepływają, a one swobodnie przemijają, a ja patrzę dalej w głęboki wielki błęd. Poza całe cierpienie, poza ból i męki. A tam nic, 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 tylko wielki błękit. A tam nic, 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 tylko życie w pełni. A tam nic, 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 tylko wielki błękit. A tam nic, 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 tylko życie w pełni. Pomylić się właśnie, zapomnieć tekstu w własnej piosence to jest szczyt po prostu. I tak to zaśpiewam wam to, co zapomniałem. W jednym miejscu. W mojej głowie myśli jak mokryśni dzikie i wulgarne. Pozwala mi się zbliżyć, dotykam nawet palce. A one tak pięknie zniewalają. A one tak pięknie pożerają. Więc uciekam jak najdalej w ciemność głuchą ciemność. Poza głosy zdradzieckie, poza swą przyjemność. A tam nic, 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 tylko ciemna dusza. A tam nic, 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 tylko naga dusza. Żar będzie od państwa bił, bez tej chusteczki się nie obejdzie. Wspominam o tej medytacji i buddyzmie u Leonarda Coena, nawet jak z Danielem Wyszogrodzkim rozmawialiśmy w Trójce o fenomenie Coena, to doszliśmy do wniosku, że tego buddyzmu w twórczości Coena praktycznie nie ma, mimo że on się tym fascynował, że on w tej metaforyce pozostał żydowski, czy judeo-chrześcijański, bo bardzo często różne polemiki z Jezusem na różnych etapach swojej twórczości prowadził. I ta piosenka, którą teraz zagramy, może coś ma z tego takiego buddyzmu zen, w sensie takiego zewnętrznego obserwatora i patrzenia na świat właśnie z pewnego, z takiego zdrowego dystansu. Mam tutaj kosteczkę. Piosenka zatytułowana jest Weź swój ster w oryginale Steer Your Way. Weź swój ster i płyń dalej przez świętości i przez szlam. Weź swój ster i płyń dalej, dziś upadłeś, jutro wstań. Weź swój ster i
pora tym, co już zaczyna gnić. Idź by iść, śliwy śnić, dzień za dniem. Żyj by żyć. Weź swój ster, chociaż serce nie chce słuchać dawnych praw. Całą dobroć tego świata i mądrości to panu kradł. Możesz kupić dziś kobietę, ale proszę dalej idź. Idź by iść, śliwy śnić, dzień za dniem. Ale nie wiem, czy w tym bólu znajdziesz Boga, czy też nic. Idź by iść, śnij by śnić, dzień za dniem. Żyj by żyć. Szepczą wciąż wieczne góry, a zranione kamienie. Marności znam. Powtórz więc mea culpa, zapomniany prawie dziś. Idź by iść, śnij by śnić, dzień za mnie. Żyj by żyć. Weź swój ster, że do pytań nie masz praw. Czemu on się zrównał z nami, choć nie musiał przecież tak? Czemu milczał, gdy bezprawnie go skazali na ten krzyż? Idź by iść, śnij by śnić, dzień za dniem. Żyj by żyć. Będzie piosenka, za którą mi się trochę dostało od niektórych ortodoksyjnych koenofilów, bo uważają, że odszedłem trochę od oryginalnego. Nie wiem, czy ja to teraz odkręcę, ręce mi się spociły, zobaczymy zaraz. Najwyżej, ale jest, udało się. W każdym razie piosenka z tej ostatniej płyty Za życia, czy tak, ostatniej Za życia, bo w zasadzie jeszcze kolejna się po śmierci ukazała, którą dokończył jego syn Adam Cohen. Thanks for the Dance, też bardzo piękna płyta, już tam kilka piosenek przetłumaczyłem z tej ostatniej płyty, ale ta właśnie, ta ostatnia, czyli You Want It Darker. Płyta bardzo, bardzo przejmująca, bardzo mroczna, no i właśnie ten tytułowy utwór. Bardzo trudno jest pewne rzeczy przetłumaczyć, zwłaszcza z angielskiego, jeżeli chcemy zachować rytm tej piosenki, układ rymów. I teraz za każdym razem tłumacz dochodzi do takiego, no, jakiegoś kompromisu. Co tu jest ważniejsze? Czy ważniejsza jest ta treść? Czy ważniejszy jest ten rytm piosenki? Jak daleko ja mogę odejść od tego oryginalnego Cohena i od jego tej zasadniczej myśli? No i tutaj jakby, no, tłumacze się spierają, publiczność ocenia. Do tej pory innego tłumaczenia tej piosenki nie widziałem, poza takimi dosłownymi tłumaczeniami, które jakby, no, każdy, kto zna angielski albo sobie wpisze w Google Translate, to sobie może to przetłumaczyć, ale teraz chodzi o to, żeby to wyśpiewać, zachować układ rymów i tak dalej. A jeszcze te jednosylabowce angielskie, czyli akcent na ostatnią sylabę, nie jest to łatwe. No ale ta piosenka przyjmująca You Want It Darker to jest taka rozmowa Leonarda Cohena z Bogiem. I on jakby, to jest taka dyskusja o tym, że ciemność jest konieczna na świecie i że Bóg tej ciemności chce tak naprawdę. Że bez tej ciemności nie ma światła. Taki dychotomiczny świat i o tym jest ta piosenka.
Natomiast Cohen jest bardziej, można powiedzieć, bardziej oskarżycielski, jeżeli chodzi o Boga. Ja, można powiedzieć, jestem bardziej świetlisty, chociaż myślę, że jakiś taki przykładny katolik to by takiej piosenki nie zaśpiewał, że to jest troszkę takie pod prąd. Tylko w moim mroku tak zatytułowany jest ten utwór. Finali.
co ja teraz zagram i tak patrzę na tego Jacka. Zbieg. Zbieg. Zagramy, co? Widziałem listę. No, córka mi zagra, dasz mi zagrać, nie? Tego zbiega. Bo córka mówi, że ona na 5 to nie chce ze mną grać. Siądziesz sobie tam, masz tam jakieś kolumienkę? No kolumienkę to chyba nie. Boisz się, dobrze. To ja zagram dwie piosenki teraz sam z gitarą. Pierwszą dla Jacka Kogułki, która mnie to ściągnął w zasadzie. Tak bardzo chciał, że wreszcie w tym jazz klubie, muzeum zagrał. No i tutaj udało się Jacku. Te urodziny to kiedy były? Miesiąc temu. Miesiąc temu. To tak jest spóźniony koncert urodzinowy. No. Miało być wcześniej, jest teraz. Dobra, z najlepszymi życzeniami Jacku. Piosenka Zbieg. Też w zasadzie medytacyjna o tej najważniejszej podróży z głowy do serca. Albo bywa przed, albo bywa po. Umysł mój jak zbieg, stamtąd niesie coś. Nie zatrzyma się, bo ma nowy plan. Biegnie w przyszłość, gdzieś w wirtualne tam. Wszędzie bywa więc, nigdzie nie ma go. Życia każdy strzęp łapie w pustą dłoń. Też nie składa się, co rozerwał czas. Biegnie dalej zbieg, w błędnym pole szans. Teraz serce krzyczy dość, nie wie jak pozbierać potłuczone szkło. Tylko tu i teraz serce pełne łez, w całość chce pozbierać rozproszony sens. Nie usłyszał zbieg krzyku ani łez. Na obrzeża szedł, bez droża nie biegł. Słuchał różnych prawd z zachodu po wschód. Lecz nie znikał brak, lecz nie znikał głód. Gdy zatrzymał się na rozstaju dróg, zamiast w górę biec, zaczął schodzić w dół. Tak trudno się szło, kolan ostry ból. Chciał powstrzymać go, nie pozwolił mu. Nagle tu i teraz umysł w serce spadł, w całość wnet pozbierał rozproszony świat. Nagle tu i teraz znikło przed i po, wieczność się otwiera, jestem. To jest to. Nagle tu i teraz umysł w serce spadł, w całość wnet pozbierał rozproszony świat. Nagle tu i teraz znikło przed i po, wieczność się otwiera, jestem. To jest ciekawe, bo ja myślałem, że płyta Coena z 2012 będzie tą ostatnią. No też taka pożegnalna i na niej jest więcej światła. A on zakończył jednak tym mrokiem You Want It Darker. Come Healing. Moją myśl.
przez miłosierdzia bramę. Pozwól mi dziś przejść, nie zasłużyłem, Panie, na łaskę ani śmierć. Tęskniłem wciąż za mało, by serce mogło bić. Przyjdź, uzdrów moje ciało, przyjdź, uzdrów moją myśl. Ciemności nie chcę więcej, niech światło Twoje lśni. Przyjdź, uzdrów moje serce, przyjdź, uzdrów moją myśl. Niepodzieloną miłość pokrywa gwiezdny pył, twe serce w moim było, uczyło mnie jak żyć. Niech ziemia dzisiaj śpiewa, niech ziemia niesie pieśń. Przyjdź, uzdrów moje drzewia, przyjdź, uzdrów imię me. Tęsknoty mojej ręce do Ciebie, Panie, lgną. Krew płynie coraz prędzej, już ma choroby dość. O Panie, chciej wysłuchać ten mój pokutny hymn. Przyjdź, uzdrów mego ducha, przyjdź, uzdrów moją myśl. Koncerty Staszka Sojki, że miał przy fortepianie taki ręcznik. Jak można się tak pocić? No właśnie. Teraz już wiem. To ciężka praca. Też słyszałem, jak świętej pamięci już... Boże... Krawczyk, Krzysztof Krawczyk też właśnie mówił, że on przed koncertem to musi zjeść batona jednego albo i dwa, tam coś słodkiego się napić, bo musi mieć energię. Ja dzisiaj to postanowiłem zastosować. Ale Marsa? Nie, nie, ja jestem tutaj, ja Prince Polo. Dołożyłem do tego Prince Polo jeszcze jakieś tam elektrolity z Orlenu. Więc słuchajcie, jest nieźle. Dobra, lecimy teraz z piosenką, która tak by na te czasy wojenne, to jest w ogóle, jak ja te płytę robiłem, to tak się zastanawiałem, co ten Cohen tak cały czas też, bo ma też taką metaforykę wojenną od czasu do czasu, w których piosenkach. I na płycie tej przedostatniej, od końca z kolei Popular Problems, jest taka piosenka Nevermind. Ona, jak ktoś widział na HBO, taki świetny serial, dwie części, albo trzy części tego serialu, True Detective. I w drugiej części właśnie ta piosenka jest w czołówce, ale mnie się bardziej podobała pierwszy sezon tego serialu, ale muzyka z kolei właśnie w drugim też mi się podobała, Leonarda Cohena, Nevermind. No i też jak to przetłumaczyć, no mniejsza z tym, no po polsku brzmi to Nevermind, Nevermind. No ja odszedłem trochę od tego, żeby to w piosence dobrze jakoś zabrzmiało, no i u mnie jest no i co? I rymuje się z dym, no to jakoś nie bardzo. Nie szło. No w każdym razie Nevermind i ta metaforyka wojenna jest, także myślałem, że będę te piosenki śpiewał w czasach wojny i jeszcze za wschodnią granicą. No ale cóż, takie czasy. Raz, dwa, trzy i... Złożyłem broń, ścigali mnie, uciekłem stąd. Ścigali mnie przez cały kraj, ukryłem się gdzieś pośród was. W przeszłości mej nie znajdą go, do grobów trzech schowałem ją. Z faktów i kłamstw, historii tło, taki jest świat. No i co? No i co? No i co? Do wojny kres złożyłem broń. Są prawdy dwie walczących stron, wiesz, którą
Thank you.
dziś za późno już, by przyjąć drugi cios. Czy prawdę mówił mi, by lepszą drogą pójść? Czy prawdę mówił mi, bo prawdy nie ma tu? Nie powiem więcej nic, usiądę z boku gdzieś. Spróbuję kielich krwi za jego łaskę wznieść. Było prawie jak ten blues.
było prawie jak ten los. Myślałem, że nie przetłumaczę tej piosenki, którą teraz dla Państwa zagramy. Piosenka zatytułowana jest w oryginale Traveling Light. Niektórzy myślą, że Traveling Light to jest jakieś wędrujące światło. Nie, Traveling Light to jest taki idiom, który oznacza podróżowanie bez bagażu. I Cohen tam śpiewa I'm Traveling Light. A nagle mu ktoś zrobi skrzypce. Śpiewa, potem tam jeszcze po francusku, a zatem coś tam do widzenia. Ale voir. Bo on zresztą z Montrealu, w części oczywiście francuskojęzyczne. Montreal, tak zresztą zrozumiałem, jak byłem w Montrealu, że zrozumiałem całą tą fascynację Leonarda Cohena Francją, ale też zrozumiałem jego popularność w Europie, jak to jest, że on w Stanach Zjednoczonych był popularny, ale tak średniało bym powiedział. Natomiast w Europie był ubóstwiany. Właśnie dlatego, że ta część kanadyjska w ogóle, Kanady jest bardzo taka europejska. Nawet sobie zażartowałem, jak zwiedzałem tam i Quebec, i Montreal, i Quebec City, że gdyby Francuzi kolonizowali tą Amerykę, to byłaby trochę ładniejsza. Bo tak różnie bywa z tą Ameryką. Niektórzy są zachwyceni, ale generalnie tak to... Nie przesadzajmy. Ta Europa naprawdę wiele piękniejsza. Choć przyroda to rzeczywiście, to Stany Zjednoczone, Kanada, no to powala. No ale dobrze, zostawmy to. No i to jak to przetłumaczyć? Podróżowanie bez bagażu. I'm traveling light. No weź te w cztery sylaby. I'm traveling light. Podróżuj bez bagażu. Podróżuję bez bagażu. Okay. I tak mówię, nie, to się kurna nie da. Jadę samochodem, potem czytałem taką książkę o kreatywności, że najlepsze pomysły przychodzą do nas kiedy? Kiedy jesteśmy pod prysznicem? Nie, jest tak, nie jest, trochę woda leci na głowę, w tym filmie Woody Gorena, tak jest, lepiej śpiewał, nie tam. Śpiewał pod prysznicem, no to nagle fantastycznie śpiewał, nie lała mu się woda na głowę, to nie śpiewał. No i ja tak trochę mam też, ale pod prysznicem nie przyszło do mnie. Jadę tak samochodem, jadę. Nie biorę nic. Mam cztery sylaby. Nie biorę nic. I tak tę piosenkę przetłumaczyłem, posłuchajcie. To jest troszkę taka trochę pijacka, taka... Pasuje. Pasuje, no. Więc ciebie też gwiazda upadła, już muszę biec, nie mam daleko, obok jest bar, tam na gitarze w weekendy gram. Mówią, że jestem podobno ty,
który się poddał, nie wierzy w my. Takich jak ja wciąż paru jest, nie biorą nic ze sobą też. Żegnaj, upadła gwiazdą ma, mówiłaś prawdę prosto w twarz, że miałaś życie nie takie jak mogłabyś mieć, gdyby nie ja. Nie ma życie, którego sny krążyły bardzo daleko od mnie. Takich jak ja wciąż paru jest, nie biorą nic ze sobą też. Gwiazdą upadła, już muszę biec. Nie mam daleko, obok jest bar, tam na gitarze w weekend gra. Mówią, że jestem podobno tym, który się poddał, nie wierzy w my. Takich jak ja wciąż paruję, nie biorą nic ze sobą też. Spotkam cię kiedyś tam, czy będę umiał ukryć swój żal, że także inne słyszały ten tekst. Nie biorę nic, więc ciebie też. Nie biorę nic, la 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 la. Do piosenki Alleluja. Ale jak tę piosenkę opublikowałem, zatytułowana Amen, jak ona ma bardzo podobną formę do wielkiego przeboju Leonarda Cohena I'm your man, że się powtarza na końcu I'm your man. No jak tę piosenkę opublikowałem, bo niektórzy tak zatrzymali się tylko na tych przebojach Cohena. Ja zresztą je teraz myślę, że nagram te przeboje, żeby było tak, że nie tylko śpiewam te ostatnie rzeczy, ale też przeboje. Ale postanowiłem jakąś tam swoją cegiełkę dołożyć niewielką, no żeby też no te ostatnie rzeczy jakoś tam zaistniały. Mam nadzieję, że za mną pójdą inni i przedstawią swoje wersje tych piosenek, no bo wtedy ta twórczość będzie żyła. No w każdym razie niektórzy się zatrzymali trochę na tym Cohenie z lat tam 80., 90. No i jak opublikowałem tą piosenkę Amen, no to jakiś tam krytyk tak zupełnie nie rozumiem, dlaczego styczeń tam, gdzie powinno być I'm your man, śpiewa Amen. Ale to inna piosenka jest, ale podobna forma rzeczywiście. Taki, można powiedzieć, Cohen w ogóle jest, ja śpiewam te piosenki, niektóre, znaczy większość tych piosenek śpiewam szybciej. Cohen na tej ostatniej płycie ma też taką piosenkę slow i on tam tak tłumaczy, że wszystko zawsze robił wolno i te rytmy tych jego piosenek są wolniejsze. Ja stwierdziłem, że te piosenki zaśpiewać nie mogę, ani nie przetłumaczę, bo ja taki nie jestem, nie mam tego temperamentu. I mogę oczywiście coś zaśpiewać nisko, może nie aż tak niżej nisko jak Cohen. Tak jak porównuję te tonacje, to tak półtora tonu do dwóch tonów jeszcze Cohen niżej to śpiewa. No ale starałem się zrobić tak, żeby śpiewać nisko, ale żeby to było dźwięczne, żeby to nie było już parlando. No i co ja zaraz? No i właśnie to Amen jest takim snujem bardzo długim, jak to u Cohena, z pięciominutowym. Ja to tak troszkę przyspieszyłem. Choć to i tak jest wolna piosenka, ale na tle Cohena, jak sobie posłuchacie, porównacie wersję, to jest zupełnie tak samo z tym bluesem. W blues w wersji Cohena jest taki zagrany na klawiszach i taki jakiś taki zwiewny, a ja stwierdziłem, jak mam śpiewać almost like the blues, to muszę zrobić bluesa z tego takiego typowego bluesa i tak sobie zrobiłem. Dobra, lecimy. Thank you.
brzegiem tej rzeki zniknie wreszcie pragnienie i głód. Mów do mnie wciąż, aż zrozumiem swój sprzeciw, aż zrozumiem to cierpienie i ból. Mów do mnie wciąż, abym umiał na trzeźwo przejść tą pomocą przez każde piekło. Mów do mnie wciąż, nieustannie powtarzaj. Mów, że mego dobra chcesz. Amen. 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 Mów do mnie wciąż, że ofiary śpiewają, a poczucie winy ma jeszcze sens. Mów do mnie wciąż, wszyscy uznają, że zemsta w twoich rękach jest. Mów do mnie wciąż, abym umiał na trzeźwo przejść z tą pomocą przez każde piekło. Mów do mnie wciąż, nieustannie powtarzaj. Mów, że mego dobra chcesz. Amen. Amen. Do mnie wciąż, że tam dzień wygrał z nocą, chociaż tutaj miała wiecznie trwać. Mów do mnie wciąż, że anioły wciąż psocą i być może staną w moich drzwiach. Mów do mnie wciąż, aby umiał na trzeźwo przejść z tą pomocą przez każde piekło. Mów do mnie wciąż, nieustannie powtarzaj, że mego dobra chcesz. Amen. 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 Świata cały został zmyty przez baranka krew. Mów do mnie wciąż, że dziś w nas ocalały resztki wiary tych, co szli na rzeź. Mów do mnie wciąż, abym umiał na trzeźwo przejść z tą pomocą przez każde piekło. Mów do mnie wciąż, nieustannie powtarzaj. Mów, że mego dobra chcesz. Amen. Będzie w stylu country. Gdzieś już tam państwo już wychodzą. Nie wychodźcie jeszcze. My już niebawem kończymy. Wyczekajcie jeszcze troszkę. Raczej. W każdym razie piosenka country. Wyczytałem w jednej z biografii Leonarda Cohena, że Cohen z tego Montrealu kanadyjskiego swego czasu chciał pojechać do Nashville i zrobić te swoje piosenki w stylu country. Tak się jednak nie złożyło, bo pojechał z tego Montrealu do... No, wcześniej oczywiście jeździł jeszcze na Hydrę, na wyspę grecką. Tam sporo czasu spędził. Nie wszyscy wiedzą, jak to się stało, w ogóle, że on tam trafił i z czego on tam żył. No, on w młodości, on dość późno debiutował jako piosenkarz. Wcześniej chciał być pisarzem, poetą, powieściopisarzem. I tam na tej Hydrze siedział w jakiejś tam takiej bohemii artystycznej. Zażywał różne dziwne substancje i tworzył.
I ja się zastanawiam, jak to jest możliwe, że on w tej Grecji siedział, niby nic nie zarabiał i z czego on żył. A w młodości, że zmarł jego ojciec, kiedy miał chyba 10 lat i on po tym ojcu dostawał jakąś rentę. To nie było bardzo dużo, jakieś 1000 czy 1500 dolarów, ale 1500 dolarów w Grecji w latach 60. to było coś. Więc on mógł sobie spokojnie żyć, tworzyć. No ale mimo tego, że jakieś tam nagrody zbierał za swoje książki, to nie zaistniał w ogóle jako pisarz i na jakimś tam wieczorze autorskim właśnie wyciągnął gitarę, zaczął grać, no i się okazało, że to ludzi, to do ludzi przemówiło. Nie jego tam powieści, nie jego wiersze, tylko jego piosenki. No i się zaczęło. W wieku 34 lat to jest dość taki późny debiut, ale tak właśnie było w jego przypadku. No i później właśnie z tego Montrealu pojechał do Nowego Jorku i tam trafił do tej bohemy i pewnie dobrze mu dla niego, bo zrobił tą światową karierę. A jak byłoby z country? W Ameryce może by zrobił większą karierę, ale w Europie niekoniecznie, bo jakoś tak to do Europejczyków country niespecjalnie przemawia. Choć ja lubię, nie jestem jakimś namiętnym miłośnikiem, ale szanuję ten gatunek. Jak ktoś mówi w ogóle, że country to jest takie disco polo, to po prostu śmiać mi się chce, pusty śmiech. To jest tak trudna muzyka. Zresztą na przykład Mark Knopfler twierdzi, że najlepszych rzeczy się nauczył od gitarzystów countrowych. Więc nie słuchajcie takich bredni, że muzyka country to jest disco polo. Nie, to jest bardzo skomplikowana muzyka też dla instrumentalistów. Nie jest łatwo grać stylowo country. No dobrze, nie gadam. W każdym razie piosenka w stylu country po angielsku zatytułowana You Got Me Singing. Ja to przetłumaczyłem tak. Każesz mi śpiewać. Posłuchajcie. Nawet wtedy, gdy jest źle, każesz mi śpiewać wciąż tę samą prostą pieśń. Każesz mi śpiewać, odkąd źródła przestały bić. Każesz mi myśleć, gdzie by się tu można skryć. Każesz mi śpiewać, chociaż mój przemija świat. Każesz mi myśleć, jak mam wreszcie wziąć się garść. Każesz mi śpiewać, choć doskwiera szarość dnia. Każesz mi śpiewać Alleluja wielki psalm. Każesz mi śpiewać jak więźniowi dajesz cel. Wystukujesz równy rytm. Każesz mi marzyć, że ta miłość będzie trwać. Każesz mi myśleć o tych, których pieśni gram. Każesz mi śpiewać, chociaż mój przemija świat. Każesz mi myśleć, jak mam wreszcie wziąć się w garść. Każesz mi śpiewać, choć doskwiera szarość dnia. Każesz mi śpiewać Alleluja wielki psalm. Każesz mi śpiewać, choć doskwiera szarość dnia. Każesz mi śpiewać Alleluja wielki psalm. Chociaż mój przemija świat, każesz mi myśleć, jak mam wreszcie wziąć się w garść. Każesz mi śpiewać, choć doskwiera szarość dnia. Każesz mi śpiewać Alleluja wielki psalm.
więc trzeba się zmierzyć z tą piosenką. Podobno Cohen napisał 50 zł tej piosenki i są na różnych płytach są różne wersje, ludzie też śpiewają różne wersje. Najpierw śpiewał jedne wersje, potem śpiewał inne wersje. Ja tą pierwszą, jakby tą, którą właśnie przetłumaczył Maciej Zębaty. Tajemny akord kiedyś brzmiał, tam cieszył się, gdy Dawid grał. Ale muzyki dziś tak nikt nie czuje. Czwarta kwinta, tak to szło. Raz wyżej w dur, raz niżej w mol. Nieszczęsny król ułożył. Alleluja, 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 alleluja. Wiarę nic nie chciałeś brać, lecz sprawił to księżyca blask. Piękność jej na zawsze cię podbiła. Kuchenne krzesło tronem twym ostrzygła cię. Już nie masz sił i z gardła ci wyrwała. Alleluja, alleluja. Dlaczego mi zarzucasz wciąż, że nadaremną wzywam go? Ja przecież nawet nie znam go z imienia. Jest w każdym słowie światła błysk, nieważne czy usłyszysz dziś najświętsze, czy pęknięte. Alleluja, alleluja. Aleluya, aleluya, aleluya.
trochę mamy, ale KLN-a, czy trzeba tak promować tego KLN-a? No, ja się tak zastanawiam nad tym, bo to się KLN-a to wyznacie, a stycznia trzeba trochę podpromować. Zagrała piosenkę, która nie wiedzieć czemu podoba się ludziom. Ja nie wiem. Nie wiem jak to jest, pozwólcie, jak tak czasami człowiek to się tak myśli, że ktoś napisze piosenkę i o, to będzie dobra. Nie, to w ogóle nie, artyści nie mają nad tym żadnej kontroli. To jest najfajniejsze w ogóle w tym, że człowiek napisze jakąś piosenkę i dlaczego? Ryzyko zawodowe. No i tak, Madonna od Popaprańców. Otwarty dom, otwarte dłonie, w nich początek i w nich koniec. Między nimi cała przestrzeń, na rozmowę bez upiększeń, na stanięcie z sobą w prawdzie, tak jak nigdy, nie jak zawsze. Mówisz serca, ona słucha, nie ocenia, nie poucza. Madonna od Popaprańców, przychodzą do niej ci, co w życiu tak jak w tańcu zgubili nagle ryć. Madonna od Popaprańców, przychodzą do niej też ci, którym ciąży łańcuch i dosyć mają łez. Świeży chleb, gorąca kasza, zawsze chce się do niej wracać. Bożyć nąc już przyklewają, zawsze mówi po imieniu. I nie czujesz, żeś jest obcy, co najwyżej, żeś jest chłopcem. I czy ranek, czy noc głucha, znajdzie czas, by ciebie słuchać. Madonna od Popaprańców, przychodzą do niej ci, co w życiu tak jak w tańcu zgubili nagle ryt. Madonna od Popaprańców, przychodzą do niej te ci, którym ciąży łańcuch i dosyć mają łez. Madonna od Popaprańców, przychodzą do niej ci, co w życiu tak jak w tańcu zgubili nagle. Madonna od Popaprańców, przychodzą do niej ten, ci, którym ciąży łańcuch i dosyć mają łez.
za to, co było, dziękuję, na to, co będzie tak. Wziąłem, co mi dałeś, wezmę, co mi dać. Za to, co było, dziękuję, na to, co będzie tak. Wziąłem, co mi dałeś, wezmę, co mi dać. Za zdrowie i za chorobę, za karę i za nagrodę, za szczęście i za bezpieczeństwo, za ludzi i za samotność, oczywistość i ulotność, za niewiedzy dam, za świadomości czas. Dzięki, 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 tak, tak, tak. Dzięki, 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 tak, tak, tak. Dzięki, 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 tak, tak, tak. Dzięki, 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 tak. Dużo i za mało, za siłę i za słabość, za prawdę i za pis, za wszystko i za nic, za wieczność i codzienność, za chleb, herbatę, krzesło, za wino i za krew, za szybcie i za śmierć. Dzięki, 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 tak, tak, tak. Dzięki, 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 tak, tak, tak. Dzięki. Dzięki, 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 tak, tak, tak. Za to, co było, dziękuję, na to, co będzie, tak. Wziąłem, co mi dałeś, wezmę, co mi dać. Za to, co było, dziękuję, na to, co będzie, tak. Wziąłem, co mi dałeś, wezmę, co mi dać. Koncert realizował Wojtek Pątkiewicz. Dobrze było słychać? No to... Dzięki, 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 tak, tak, tak. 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 Ja nazywam się Marcin Styczeń. I dobrych wakacji Państwu życzę. Dzięki, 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 dzięki. Dzięki, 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 dzięki. Dzięki, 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 dzięki. Dzięki, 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 dzięki. Dziękuję. Wspomniałeś, ja tylko, że dokładnie przed rokiem grałem w Olkuszu. Dokładnie, tak. Dokładnie przed rokiem.
A może... Także mam nadzieję, że to będziemy przyjeżdżać. Zapraszamy. Ja można bardzo chętnie. Czy ktoś ma jakieś życzenie, żeby być piosenkami? Jeśli można, tylko rytm. Ojojoj. Jedziemy. A to cześć. Tylko rytm. Tylko rytm. A bo dzisiaj słuchaj, jest piosenka bardzo prosta. Ojojoj, jaka prosta. Dorota gra zastępstwo dzisiaj ze mną, więc to drugi, już drugi raz gramy ze sobą w ogóle. Do trzech razy sztuka. Nie jest taka piosenka, miałem dość trudny czas w swoim życiu. Wiele, wiele lat temu wylądowałem na warszawskim Żoliborzu takiej 75-letniej pani Ireny, która miała takie duże mieszkanie ze 120-metrowe, tam mi dała jeden pokój 20-metrowy, a tak miał lekko zachrypnięty głos i tak patrzy na mnie. Panie Marcinie, ja tak 25 lat byłam młodsza, nie wiadomo. W każdym razie u pani Ireny napisałem cały materiał na swoją pierwszą autorską płytę 21 gramów, na której też się znajduje piosenka Ojejoj, którą zagramy. No i tam pani Irena mi stworzyła fantastyczne warunki. Pamiętam, że nawet jak zachorowałem jakoś tam, to jeszcze nie były czasy COVID, to było wiele lat temu, teraz po studiach. Więc było to 25 kg temu, mniej więcej. W każdym razie zachorowałem tam jakieś, kaszlałem ostro, pani Irena mówiła, pana wyleczę spirytus i wklepywała we mnie. Nikt tak nie, we mnie nie wklepywał spirytusa. Żałowałem wtedy, że nie ma 25 lat. W każdym razie... Czyli lepsze wklepywanie, tak? No i tam napisałem taką piosenkę ojojoj, tak, są trzy akordy, amol, zmniejszony, tak, cały czas przez samą piosenkę. Powiedziała pani po akademii, no, nie do końca po akademii, bo ona uciekła z akademii, stwierdziła, że nie będzie kończyć akademii na skrzypcach. Taka jest właśnie sowa, no i czyli mamy amol, mamy zmniejszone H i E, dur, tak? Dobrze, piosenka jest bardzo prosta, zaraz łapiecie. Zaczyna się od tego. Oj, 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 co się dzieje ze mną? I wszyscy, everybody śpiewamy. Oj, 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 co się dzieje z każdym z nas? I tyle. Oj, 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 co się dzieje ze mną? Oj, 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 co się dzieje z każdym z nas? Tyle razy już mówiłem, tyle razy już pisałem, co w mej głowie siedzi, aż za bardzo wiem. Dosyć słów, pora być, dosyć słów, pora żyć. Bez koncepcji, bez projekcji, sam na sam. Oj, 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 co się dzieje ze mną? Oj, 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 co się dzieje z każdym z nas? Oj, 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 co się dzieje ze mną? Oj, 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 co się dzieje z każdym z nas? Tyle razy uciekałem, tyle razy odlatywałem, co oznacza lęk, aż za bardzo wiem. Dosyć już eskapizmu, dosyć już tych truizmów. Tu i teraz, teraz i tu zacznę żyć. Oj, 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 co się dzieje ze mną? Nie słyszę was, głośni, głośni. Oj, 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 co się dzieje z każdym z nas? Oj, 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 co się dzieje ze mną? Rozegrałaś. Oj, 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 co się dzieje z każdym z nas? Tyle razy zaczynamy.
niezdecydowanie, czy tak na imię mam. Dosyć już niepewności, dosyć już wątpliwości, czy taknę się życiem jak sowa papierosem. I oj, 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 co się dzieje ze mną? Oj, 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 co się dzieje z każdym z nas? Oj, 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 co się dzieje ze mną? Oj, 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 co się dzieje z każdym z nas? Oj, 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 co się dzieje ze mną? Oj, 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 co się dzieje? Specjalnie dla ciebie, Jacku, tutaj musi się jeszcze ta piosenka jedna wydarzyć. Jeśli można, to proszę. Wiesz, jak sobie? Jeśli można, to proszę ten rytm. No zdamy. Będzie przynajmniej raz bez, bez ciebie by tego koncertu tu nie było. Bez przesady. Jacek Kukułka. O nie śpiewaj. Z małżonką. Dobra. Rytmy, tylko rytmy. No dobrze, to też jest famolu, ale takie kantrowe graliśmy. Nie, tak. Prawda jest taka, że ona nie robię nic. Prawda jest taka, że już nie wiem, jak mam żyć. Prawda jest taka, że straciłem smak i sens. Prawda jest taka, że udaję, przecież wiesz. I tylko rytm, rytm mojej krwi, i tylko rytm powtarza mi, zacznij żyć, zacznij żyć. I tylko rytm, rytm mojej krwi, i tylko rytm powtarza mi, zacznij żyć, zacznij żyć. Prawda jest taka, że ukrywam swoją twarz. Prawda jest taka, że zatrzymać chciałbym czas. Prawda jest taka, że już nie wiem, czego chcę. Prawda jest taka, że panicznie boję się. I tylko rytm, rytm mojej krwi, i tylko rytm powtarza mi, zacznij żyć, zacznij żyć. I tylko rytm, rytm mojej krwi, i tylko rytm powtarza mi, zacznij żyć, zacznij żyć. Prawda jest taka, że szukam bliskich rąk. Prawda jest taka, że czekam na twój wzrok. Prawda jest taka, że nie wiem, czy gdzieś jest ktoś, kto się wsłucha i usłyszy też. Ten jeden rytm, rytm swojej krwi, ten jeden rytm, co krzyczy ci, zacznij żyć, zacznij żyć. Ten jeden rytm, rytm swojej krwi, ten jeden rytm, co krzyczy ci, zacznij żyć, zacznij żyć. Zacznij żyć, zacznij żyć. Dziękujemy, kochani, z tego tego. Dorota Zawadziela, Marcin Sąsiadek. Jeżeli chcecie zostać z muzyczką, mam wyjście całą tutaj w rejestrze.
nawet chyba nie mamy w gminie.